Ари амҩадуаҿы инхоит 30 ҭаацәа инреиҳаны. Аҵыхәтәантәи аамҭазы агәаҽанызаара аадырԥшуа иалагеит аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аҵәахырҭаҿы ахимиатә маҭәашьарқәа ааганы иахьышьҭарҵо. Уаҩ иԥсы, нас, амаска иҿаҵаны, анапхаршәқәа инапы иаҭаны дааиуазар, уи џьара ҵакык амоуп, акы иҽацәихьчоит. Убри аҟынтәи абас икажьны дцар ҟалома? Уигь ҟалаӡом. Нас ҳара ҳазларыхьчари? Иааргоит ҳахьызҵаз ртуть, всякие химикаты, ауаҩԥсы игәабзиара иазеицәоу. Хымԥада, ари ара иҟалар ҟалаӡом, избанзар, ара ахәыҷқәа ыҟоуп, ара ахәыҷбаҳча ыҟоуп, ара аспортзал ыҟоуп, ахәыҷқәа ааины, как рҽахьазыҟарҵо. Араҟа инхо ауааԥсыра ирҳәоит ари ахыбра иахәҭоу хылаԥшра амам ҳәа, ахимиатә маҭәашьарқәа иаҵанакуа адгьыл ҵакырахьы изҭаху шиҭаху днеир алшоит, убри аҟынтә ҳара ҳхәыҷқәа ҳрыцәшәоит рҳәон ҳзыҿцәажәоз. Саргьы абра сынхоит, 60 шықәса ааҵуеит шьҭа. Аха ара военный часть аныҟаз ас ишәарҭаӡамызт. Уи ашьҭахь уажәы МЧС дара ҳа иаҳтәуп рҳәан ара ианааи, иаарго ирго ҳа иҳаздыруам, иашькала иааганы ихәыҵарҵо иалагеит. Дара амаскақәа рҿаҵаны иаауеит, ҳара ус ҳанхоит ара ариада. Иҟаҳҵо ҳаздыруам, уажәы ԥсыхәак зламоу ала иқәыргар ҳҭахуп, ҳара ианеилаҳкаа, как ни будь, иқәыргар ҳҭахуп, ҳахәыҷқәа рыцҳахт араҟа. Ара аӡы ҭалара, аӡы иалаланы анеир бахьан ртуть рҳәеит. Ари ҳара ҳтерриториа адагьы аӡы иалаланы амшын аан ицоит, ахәыҷқәа ԥсыӡ ркуеит, ажәлар рҽыркәабоит, ари зегьы ирԥырхагоуп. Иааганы ара ихәыҵарҵеит, ҳала иаԥырыргап ҳәа. Ара ажәлар нхоит, ас иҟалаӡом. Ара ишыжәбо еиԥш, зегьы аартуп, аӡәгьы иахьчаӡом. Абра ишыжәбо еиԥш, анаркоманцәа еизаны, нас дара рыхәшәқәа, ишԥасҳәари, рыхәшәқәа еиҵарҵоит. Ара ашә ԥҽны инеиргьы ҟалоит, ԥырхага рымаӡам, иаанызкылогьы дрымаӡам. Нас шәара ижәдыруеит уажәшьҭа иҟаларан иҟало. Ара ахәыҷқәа хәмаруеит, ара ари ҭыганы адәахьы идәылыргаргьы ҟалоит. Абри аҭагылазаашьа инамаданы ари амҩаду аҿы инхо ауааԥсыра реизарахь ааԥхьара иман Жәлар Реизара адепутат Баҭал Аиба. Иара ауааԥсыра ақәиргәыӷит ари аҵәахырҭатә ҭыԥ даҽаџьара аиагара аус иахьынӡаилшо ала дшахаҵгыло. Ԥсыхәа акыр амазар, иҳариашароуп аҭагылазаашьагьы ара, аминистр экологиагьы идыруеит аҭагылазаашьа, МЧС-гьы ирдыруеит, иаҭаху, ишаҭаху зегьы еилҳаргоит ари амчыбжьала. Арзаҳал аҩтәуп раԥхьаӡа, арзаҳал анҳаулак ашьҭахь, ҳаргьы нас шьаҿа-шьаҿала аус наҳагӡо. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрраҿы аспециалистцәа алархәны имҩаԥган аиԥылара. Аминистр Лев Кәыҵниа иазгәеиҭеит ауааԥсыра ирызцәырҵыз агәаҽанызаара шҵаӡӷәыдоу, урҭ рыԥсҭазаара ашәарҭара иҭазыргыло ҳәа уаҟа акгьы ыҟам, иҳәеит иара. Иахьатәи аамҭа азыҳәан уа агәылацәа ари иаци иахьатәи усӡам, абыржәы аакьыскьа убра Тҟәарчалнтә иааганы ишьҭаҳҵеит аградус. Убри анакәхоз ианырба, ари амаскақәа ҳәа абри марлиала абарҭ аҷкәынцәа иақәызхуаз ирхан азыҳәаны абри иааганы ианырба, убри шәарҭас агәаҽанызаара, уи ииашоуп, игәарҭан, абра иааит, абас, абас иҟоу ҳацан, аспециалистцәа ҳаман ҳцеит, иаҳшәеит, идҳарбеит. Уи уеизгьы-уеизгьы аӡәы дақәлан, иԥҽны дыҩналан, иҵхны иааганы, аказы ҟаимҵозар, ауаҩы иԥырхагахар ҟалоит, ҵаҟа иахьыҵоу аҭыԥ аҿы унеины мчыла џьара иҟаумҵозар, иԥумҽуазар, ихыртланы икоумҭәозар, џьара ҟаумҵо, уи иахьышьҭоу аӡәгьы иԥырхагаӡам. Аиԥылараҿы аминистр иазгәеиҭеит ари аҵәахырҭа шаамҭалатәу, Гәылрыԥшь араион аҿы ҷыдала аминистрра иазалху аҭыԥ аҿы аргыларақәа шхацыркхо, анаҩс ахимикатқәа уахь ишиагахо. Аиҳабыра ирдыруеит, ари аҳәынҭқарра службақәа зегьы ирдыруеит, уажәы ааигәа азҵаара шьҭаҳхит, абри Тҟәарчал убри изы анааба, еиҭах ҿыцны ҳалацәажәеит, иаарласны убри аганахьала аргылара ҳалагоит. Уа уигьы иаҭахуп иара аус адулара, иахьатәи аамҭа азыҳәан ҳара ҳҭагылашьа злаҟоу ала уиаҟара алшара ҳамам. Уа зынӡа ус ҳахыламԥшуа иҟаӡам, амилициа ароума, егьи аҳәынҭқарра аҳәынҭқарра силовой структура изышьҭоу зегьы издыруа азы, инеины ҳахәаԥшуеит, ҳаныдҵаалоит, ишԥашәасҳәари, ҳалаԥш ахуп. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аусзуҩ Ольга Пустоварова илҳәеит, арадиациа аҩаӡара шыҳаракым, ауааԥсыра ргәабзиара иазеицәоу ҳәа ари аҭыԥ аҿы акгьы шыҟам. Там хранятся ртутные термометры промышленного назначения, которые были вывезены с хлебзавода. Там было обнаружено огромное количество, но это то же самое, что мы все дома имеем, только чуть большее количество ртути. Это абсолютно безвредно. И некоторое количество химических реактивов, которое было вывезено с университета. То есть это абсолютно безопасные вещества, которые находились в лаборатории, где находились преподаватели, студенты, они проводили какие-то опыты. Всё в очень маленьком количестве. Это не в промышленном, маленьком, и абсолютного вреда, если это, конечно, не принять вовнутрь, не представляет. Мы постоянно контролируем, в каком это состоянии находится. У нас есть опись веществ, что там находится. Фосфора там нету. Аминистр Лев Кәыҵниа аиԥылара иалахәыз ақәиргәыӷит ари ашықәс иалагӡан ҳадгьыл аҵаҟатәи ҳахыхьчарҭаҿы ишьҭоу ахимиатә маҭәашьарқәа даҽа ҭыԥк шырзалххо. Фатима Гергиаԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.